Allez, allez, les enfants, le soleil s'est couché. C'est la fin du jour. Ne descendez pas dans la salle. Il est inutile de suivre l'exemple de Mélanthe et de quelques autres, qui, pour satisfaire la vanité de nos hôtes, ont trahi les lois de l'hospitalité. Allez. Euryclée. Euryclée. Tout à l'heure, le soleil, avant de disparaître dans la mer, a été voilé par les nuages. J'ai eu l'impression qu'une grande ombre noire qui avait la forme d'une voile allait le masquer pour l'effacer. Qu'est-ce que ça veut dire, Euryclée? Voilà des années que tu cherches à lire inutilement dans le vol des oiseaux, dans la couleur des nuages, dans le sang des sacrifices, le retour d'Ulysse. Mais ne te tourmente donc pas toujours, Pénélope. Et comment pourrais-je faire autrement? Dès que le soleil commence à abandonner le ciel, qu'enfin la nuit descend sur nous silencieuse, mon tourment, mes angoisses deviennent plus âpres. Quelquefois, j'ai peur de succomber. Tu entends? Cette meute hurlante, ce sont mes prétendants. Il y a des années que chaque soir, ils envahissent le palais. C'est une meute de chiens affamés. Et tous les soirs, ils sont là, ils boivent, hurlent, toute la nuit. Qu'ont-ils donc, Euryclée? C'est Phémios qui chante pour eux. Depuis plus de 10 longues années, les Grecs assiégeaient Troie. Depuis plus de 10 ans, la ville résistait. Lorsqu'un jour, les Grecs, on ne sait pourquoi, se lassèrent et abandonnèrent un soir leur retranchement. Et sur le camp déserté, il ne resta plus qu'un immense cheval de bois. Oh, Troyens, pourquoi l'avoir fait entrer dans vos murs? Oh, Troyens, ne saviez-vous donc pas que dans ce ventre sans entrailles, Ulysse, l'astucieuse Ulysse, préparait votre défaite? Ne saviez-vous pas, ô Troyens en liesse, qui ne songiez plus qu'à fêter la victoire, qu'au cours de cette nuit, Ulysse sortirait du ventre de ce cheval, et qu'à la faveur des ténèbres, il ouvrirait toute grande aux Grecs la porte sacrée. Les dieux avaient abandonné Troie à son destin. Dans les murs de la citadelle retentirent les cris du massacre, les cris des agonisants. Les soldats de Troie, encore ivres de leur victoire, furent sans défense. Et grand fut le carnage. Et plus grande encore la superbe d'Ulysse. Il alla jusqu'au temple du dieu Neptune, roi de la mer et protecteur de Troie, pour en abattre la statue. Alors, Cassandre le maudit en ces termes. Que maudits soient les Grecs qui offensent les dieux. Malédiction sur vous, ô Grecs profanateurs. Sois 3 fois maudit Ulysse, que la colère de Neptune descende sur toi. Tu ne reverras plus ta patrie. Tu ne vivras jamais en paix. Tu mourras englouti dans la profondeur. Tais-toi! Mais tais-toi, Phémios. La reine. Regardez, c'est Pénélope. La reine. Pénélope, il y a des mois que tu ne descends plus ici. Entonne un autre chant. N'est-il pas trop triste pour moi de réentendre ces souvenirs de lointaines mémoires? Mais il nous intéresse, Pénélope. Nous n'avons pas tes raisons. Faites silence. Respectez au moins sa douleur. Il vaudrait mieux qu'elle pleure un mort. Ayant plus d'espoir, peut-être se résignerait-elle. Et quand te décideras-tu à choisir l'un de nous? Nul ne sait, toi, Ulysse. Nul encore ne peut chanter sa mort, car nul n'a vu son corps se consumer ou pourrir sur le sol. Vois-tu, Pénélope, les récits fantaisisent d'un aède te troublent. Au fond de ton être, le doute demeure. Comme en nous, la certitude. Où est Ulysse? En quelle terre est-il retenu prisonnier? Ne nous as-tu pas promis de fixer ton choix sur l'un de nous, le jour où la toile que tu tisses sera terminée? Oui. Mais si le nombre des jours augmente, il me semble que la toile que tu as commencée il y a des années est au même point. Quand sera-t-elle achevée? Quand je songe à Ulysse, je ne peux plus continuer l'ouvrage commencé. Car la douleur et les larmes me voilent les yeux. Alors mes gestes deviennent plus lents. Ne ferais-tu pas mieux de fixer dès maintenant la date? Non, aucun de vous ici ne vaut mon père. Nous sommes des hommes comme lui.
N'avons-nous pas aussi sa force d'âme et aussi un cœur noble? Vous n'êtes tous ici que des affamés insatiables.